O dönem özellikle İslami STK'lara yönelik operasyonlar yapıldı. Müslümanlara özellikle İslami çalışma yapan STK'ları itibarsızlaştırmak için. 2010'da Adıyaman'daki Vahdet Derneği'ne yapılan operasyon. Hakeza 2009'da Elazığ'da faaliyet yürüten Elazığ İhya yapılan operasyon. Onun dışında özellikle Şahmerdan Sarı Hoca ve onun çevresindeki insanlara yapılan operasyon. Bu şekilde Müslümanlara sindirip kendi istediklerini yapmaya çalıştılar. İslami faaliyetlerde bulunan, fakirlere yardım eden, öğrencilerle yardımlaşan insanlara yönelik bu tür operasyonlar yaptılar. Ben Ekrem Demiral Kahta'da oturuyorum. Ondan sonra esnafım, işte ayakkabıcılık yapıyorum. 3 tane çocuğum var. Üçü de okuyorlardı işte. Benim bir tane oğlum vardı. En büyükleri Kamil'di. Adıyaman'da hemşirelik okulunu okuyordu. Birinci, üçüncü o sınıftaydı. Çok iyi, başarılı bir öğrenciydi. İşte bu darbeciler tarafında tutuklanıp cezaevine atıldı abi. Atılma nedenleri de bu çocuk Adıyaman'da İsrail'i protesto etme iddianamesinde, savcının iddianamesi böyle. Ha. Yani kutlu doğumlara katılma, suç unsuru, suç delili bu. Defalarca evine aramalarına rağmen çocuğun evinde en küçük bir çakı bıçağı bulunamamıştır. Ha. Bu çocuğa 5 yıl cezaevine, 7 yılda, 11 yılda yargılandı bu çocuk. 5 yıl kesintisiz cezaevinde yatıyor. İşte ben gidip gördüğüm zaman benim içim kahroluyor. Ben o çocuğun sakalını gördüğüm zaman içim yanıyor. Benim çocuklar böyle kitabın dışında Kamil'i ben getiriyordum buraya. Kamil çıkıyordu dışarıya. Hemen elinde kitap. Kitabını okuyordu. Ondan sonra iyi insanlardı. Bunlar yani karıncayı ezmeyen çocuklar. Benim çocuklar her sabah namaza giden insanlar. Yani her sabah 20 yaşındaki, 18 yaşındaki, 15 yaşındaki çocuk kalkacak, babası gitmeyecek namaza, bu çocuk gidecek, bu çocuk bu ülke zarar verecek. Böyle bir şey olur mu ya? Bu ülke zarar verir mi bu çocuk abi? Halbuki. Evet. Evet. حشمه هما ويعني غاز جاد محكمة ببي عدالة ورشونية عدالة ورشونية رندم جا عدالة تدغوزدم وخو عدالة ورشونية هم دغوزه که بعد نیستم بخیر انشاءالله الله چوله که و بخاری کرده خبرن چونی گیه ولی که قبا 4 ساله و خبر خود خوش خونی ما او خود خورم دشغلی و خبر دارم ما دای دلغیه و ما قریس کرد و نو ولو کوی برداشته ما و اروکر برم خواسته و تک رو وی آقای برا خدای لی روزی و یعنی من را دسته گود مثل یعنی بوس او گوره دستم و لوکه ما ها بیت سلمانی و لی مرکر حقر یه من دا از خیلی به همشون دارم مال همشون دارم مال هماتن و دو بلوک ها تا برداره مهاجه تناو یعنی دو بلوک ها تا برداره گو لوکه بای مالو مش گوهره و من تلفن که اسمایل ها تا مال وقت مال گوانم گو چو گو کل دهاتنه که یعنی ما بگره بکر مش گو والا و من زمان گو یکی تا پرس کری که سویلو و پاشه او کرد و هات که خیتر لما بغوزم گوتن و گرتن تاو من با کسی وز کسی نه و ذاته که خود چه کسی هم کرد دیسته کردم و ولو که یعنی ناف دسته من و پاشه برو چه امنیت او کرده از یک لمخستم نه چون یک منت اگر عربه برم چه امنیته چون پیلو برکویا جواب لمکات گریا گریا گو میرک گو گو استاد دیو تی بکه گو دیم زات قریس کردیا گو دیم بل بد که بمرا گو خون برم گیوری که برخوک و باب خوش زات. Ke çû eskeriyê vir do mîne avê sînir xestalixê. Kesî nayirî mîzikê ve. Û îna xweş û yanî û pir di wir de jî yanî îste ewa bire bav xwe kişand. Xeyr nexweş û wek dij qurban xwe. Çel rûyê merê ciha merê bûne. Berê çûn ma tav kesî kone. Te taze wetiye te vê ave min re dike bû lawkî min xwe pêxmel te lozî. Tawatê xwe tena bi lawkî üniversite xwend. Pêro tarim jî bêlit bû. Îkîle xwendiye üniversite. Û xwe vilo xwe çû xwendiniye. Û onî dabir bû. Yanê ke bêm çû mersela dareke nav hevalekî tiştekî dare bû. Î meha yanê her kes keflî xwe ye. Û Quran û Karim dixwend û wekî din jî mektewka xwe jî dixwend û ê wilo kî min jî taske Quranê dixwînî mesela. Ê wekî din jî dikim bêm çi. Ê min Cumhurbaşkanı jî dixwin, başbakan jî dixwin. Elhamdülillah. Û yorê lokî min çar sal in di vê de romanê. Şukur yekî ro nade heva, yekî ro dawe nekiriye, yek notiye devi qopî min a. Ê çok şukur. Dikanî mesela bira. Çi dixwaze her ki wî lokî me berdin wekî din her ki bêm çi. Dike lokî me berdin wekî din yonê sifseyê lokî xwe raco çîme ma no her kesek dere şûneyê xwe dî xwe dewê. Ma va çar sal li meriyê wediye manê kiriye dev xwe ye. Derê erê me em şev rê li çolê û deran e. Te zanî ke aca dihêne min hê tenê. Aca hev loko zanî ke em nikan pê re bîn cî xwe teng e. Ka digrî me ka dikozer me mesela dê anê dê ho bi ho çû. Aca zanî ke birê xwe sîfîl diwine none. Yek minî esker û bav xwe nexweş min rokir û Enqerê li wira me bir çû li wir ya tirmîş kir. Me li wira hewleyî Îstanbulê kir. Mersela hate Edenê. Tixtor in. Ê te do me wî do me ê tê perê xwe nexwazî. Û xelkê xwedê lê rozê û vir gon hêsta qurik qurik derin Beşoxl û kodka raskeriyê ki hate girtin birongê xwe dinî asker û nivo gil û xur min dikerî çîzekî xwe dike bêm çi xwede îmdad da îşta. Ê çok şükür. We di wir de tim dikete ber min anê te mir şûre mirino ke oxlan dike te şûre çi bike. Te zanî ki boy te çi tola. Mersela üzülmüş dibû. Û çok şükür xwede yanê ew qeweta îş da me. Û xwedê heta taske îşte rû li rê rû kurik hewkî şikbir bûn, xwe gir bûn. Îşte dest te ro misin. Dike bê min çi? Mühendis olduktan sonra zaten bir ay kalmıştı şeyine başlamasına görevine. Ondan sonra Malatya'dan şey geldi bize, bir tane zarf geldi İsmail Alpaydın adına. Üçüncü ceza evinden, mahkemeden. Hani mahkemeye gelmesini istediler. Biz de okuduk, üstünde terör örgütü yazılıyordu. İsmail Alpaydın adına. Sorduk, soruşturduk neyden dolayı. İşte abimin kutlu doğuma katılması, şeyde Kur'an dersi vermesi, evde Kur'an dersi vermesi, camiye gitmesi vesaire bir insanın yardımını, ihtiyacını gidermesi için buna da terör örgütü demişler abimin adına. E biz ondan sonra zaten hayatın devamını sürdürmeye çalıştık ailemizden beraber.